Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Wamtala'atis samawatu anwara. Wa dhajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa lam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi ila nihayati tamami hamlihi. Falamma ishtadda biha at-talq bi idhni rabbil khalq, wada'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamihi mahallul qiyam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng dâ' sadhâjâ jamaah. Jam'iyah Muslimat Dasawisma Jung Tengah. Ngèrèng atè kalabân jasad kaulâ ajunan sadhâjâ, pa-sholawat dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tekka'a marèpa ta' bisa ngoladhi rabuèpon Baginda Rasulullah, nangèng atè apangrasa jhâ' abâ' lakar samangkèn berhadapan dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ kalabân bâdâna tapangghiyân sa'at samangkèn kaulâ ajunan asalam ta'dhim dâ' Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka dhâddhiyâ lan-jhâlân salamet sè èsalamettè sa'at samangkèn panèka, jhughânan dhâddhiyâ kasalameddhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâna, poto sadhâjâna, rèng seppo sadhâjâna sè sa'at samangkèn apolong bâdâ ginto kalèngghiyân, langkong-langkong dâ' sè bâdâ è lowar sadhâjâ para kaum muslimin sè mèyarsa'aghi bâdâna sholawat ka'dinto. Samoghâ sadhâjâna kèngènga barokahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèngènga syafa'atèpon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi, ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya habibi, ya Rasulullah. Ya sayyidi, ya Rasulullah. Ya habibi, ya Habiballah. أدركنا يا رسول الله، أدركني يا رسول الله، أدركنا يا حبيب الله، يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. يا رسول الله صلوات الله عليك. Allah, bi barakatil hadi Muhammad, ya Allah. Wa karimil arwah minna, ya Allah, bi liqa'i khairil anam, ya Allah. Rabbi faghfir li dzunubi, ya Allah, bi barakatil hadi Muhammad, ya Allah. Wa ballighil mukhtara anna, ya Allah, min shalatin wa salamin, ya Allah. Rabbi faghfir li dzunubi, ya Allah, bi barakatil hadi Muhammad, ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngèrèng tambâi kalabân shalawat nariyah dhimèn nèka pas ngajhi ngghi. Allahumma shalli kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju Ponapa rassana salawat, Bu Nyi? Samoga kaulâ ajunan salawat panèka ngambâ'â bilâ ampon dâpa' ka ajhâl. Samoga bhâdhân panèka sareng Allah èlaburrâna kalabân barokana salawat. Sèngghâ sowarghâ sè bân Allah èpadâpa' dâ' kaulâ ajunan è bâkto kaulâ ajunan ampon sakaratul maut. Amin, Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, shadaqatin jariyah, aw waladin shalihin yad'u lah, aw ilmin yantafi'u bih." Al-hadits, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para tokoh masyarakat è sekitar Dhisa Jung Tengnga, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, khusussèpon dâ' sadhâjâ para ghuru ngajhi sè sa'at samangkèn mèyarsa'aghi bâdâna koloman ka'dinto. Jhughânan dâ' Ketua Muslimat Dasawisma Jung Tengnga, Nyai Muslimah, sè sa'at samangkèn ampon lastarè nyeppowè kaulâ ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' tuan rumah, keluarga besar dari Ibu Miatun. Ibu Miatun sakeluarga sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Samoga kaulâ ajunan sadhâjâ barokana silaturahim sè la ampon èburuk minggu sè lalu, kaulâ ajunan sadhâjâ kaparèngana sapolo kaontongan. Amin, Allahumma amin. Utamana sè èsalamettè sa'at samangkèn, ana' bhâdhân kaulâ, Muhammad Tamam, Muhammad Tamam, pottra dhâri Nur Cahya Lanang Jati. Nur Cahya Lanang Jati bân orèng binè' Siti Rahmawati, sè sa'at samangkèn èparèngè katoronan sareng Allah sè èparèngè asma Muhammad Tamam panèka, samoghâ'â samporna sadhâjâna, sabâb pon dhâri ma'na nèka pon tamamun samporna. Orèng lakè' sè samporna, samporna rejekkèna. Torè mon terro molja sadhâjâ, amin apa bhâjeng. Samporna rejekkèna, samporna èlmona, samporna kaodi'ânna, samporna pangabhâktèna. Khairun nas anfa'uhum linnas. Amin, Allahumma amin. Samoghâ Muhammad Tamam panèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjhâuwâghiyâ dhâri bâlâ musibah. Orèng seppona sè sa'at samangkèn nyalamettè Tamam panèka, Muhammad Tamam panèka, bân Allah èkaparèngana ghântèyan rejekkè sè bânnya', sè halal, sè barokah, kabudhina terros terros rejekkèna kalabân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minat. Amin ya rabbal alamin. Ta' langkong dâ' tuan rumah. Kaulâ ghellâ' sossa, Nyi. Bhâdhân ta' saè sakalè, sowara adhu'. Asat. Remmerè can kaulâ. Kalabân barokana Allah, nèka ghi' èpametto polè. Sèngghâ kaulâ sè kajhidheng kana masè ghellâ' bâdâ tamoy ta' patè mangghi, mangghi neng rèng kampas lagghu. Ghi' ta' tampan bhâdhân. Ètolak bân kaulâ. Tekka la bherrâs sessak dâpa' ka bengko ta' mangghi kaulâ, ten. Èngghi dâpa' kaadâ' bherrâs kaulâ ta' tao, ten. Tampan bhunten. Dhâddhi kaulâ adu'a, "Ya Allah, pabisa'aghi lastarè maghrib marèna," can kaulâ. Termasuk bisa. Dhâddhi, bânnè mik nèka ta' nyaman, sowarana kaulâ lakar tadâ'. Sanèka. Dhâddhi, marèn semoga ètambâ'âna sowara bân Allah kaangghuy ngolok kasalameddhân ajunan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Ponapa dhâbuepon Rasulullah? Nakala orèng seppo panèka ampon adhingghâl omor, maka nangèng tello' sè ngèrèngè kaulâ ajunan. Tello' parkara sè noro' bunte', dhunnya ten. Lakè bhunten. Kasennengngan bengko bhunten. Ponapa sè ngèrèngè? Di antara èngghi panèka nyalamettè pottra-pottrana kaulâ ajunan, sèngghâ pottra-pottrana kaulâ ajunan bisa dhâddhi na'-kana' sè bhâghus. Du'ana ana' sè bhâghus di antarana èngghi panèka tembus langngè' pèng pètto' lamon adu'aaghi bângaseppona sè bâdâ è dâlem kobhur. Dhâddhi kaulâ ajunan saat samangkèn kaèmpèran pangajiân, kaèmpèran barokana apolong, kaèmpèran barokana Rasulullah. Pabânnya'è dhusana, tapè kor ghi' kenceng usaha dhâddhi manossa sè atobhât, insyaallah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora sadhâjâ dhusa-dhusan. Nèka sè partama. Dhâddhi, du'ana ana' sè bhâghus bân Allah tembus. Tadâ' dheng-andheng polè, ghân maos bismillah, na' poto. Bismillahirrahmanirrahim. Èdhiyâ'aghi ka rèng seppo, ta' osa sebbhut rèng seppona, rèng seppona noro' cellep. Èngghi, rèng ana' sè kadhi ponapa? Ana' sè biyasa èsalamettè. Ana' sè biyasa ècabisaghi, ana' sè biyasa èpangamrè sabâb, ana' sè biyasa èabdiyaghi dâ' para alim, para ulama, sabâb dhâbuepon Allah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Èpasemma' dâ' para alim, dâ' para ulama, ma'lè tako' tojjhuna ka Allah, ma'lè ka Allah tamba semma', tamba tako' ponapa sè èlarang Allah ta' èlakonè, maka kaulâ ajunan termasuk manossa sè sukses. Ya, mon masalah pangkat, bu, nèka urusanna Allah. Urusanna Allah pangkat panèka. Upama ajunan la pon andi' bâgiyân ana'na dhâddhi presiden, ya dhâddhi. Èngghi, mon lakar andi' bâgiyân ana'na dhâddhi kalèbun, dhâddhi. Nèka pangkat ampon dâri Allah. Samoga kaulâ ajunan, walaupun èberri' pangkat, èberri' amanah bâdâ è alam dhunnya, samoga dhâddhiyâ pangkat sè amanah. Amin. Allahumma amin. Moga èparèngana sukses, sè andi' ana' polisi èparèngana sukses, amin. Sè andi' pottra tentara èparèngana sukses bân Allah, amin. Na' potto sè bâdâ è jhâuna samoga bân Allah èpasalamettâ dâri corona, amin. Èjhâuwaghi dâri bala musibah, amin. Barokana rèng seppo nyemma' dâ' Rasulullah. Ajunan ta' terasa saat samangkèn panèka nyabis dâ' baginda Rasulullah. Dhâbuepon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa man shafahal ulama faqad shafahani, wa man shafahani fid dunya kana ma'i fil jannah." Sapana orèng pernah nyeddhing dâ' para alim, para ulama? Pasèra para alim, para ulama panèka? Manossa sè odi'in untuk Allah, bânnè untuk dhunnya. Manossa odi'in nyarè dhunnya kèng polana èpanyemma' ka ulama. Abâ' alako kèng polana èghâbây sango ibâdâ. Bâdâ rombongan dâ' essa noro', rombongan ka wali lima noro', wali songo noro', bâdâ kagiatan salawat noro', kagiatan pangajiân noro'. Mon ghun karo pèssè nomer 10, sè pentèng engko' dâpa' ka pangaji. Pasèrana orèng sè nyeddhing dâ' ulama, dhâbuepon Rasulullah, padâ orèng jiyâ sè nyeddhing ka sèngko'. Aziarah orèng jiyâ ka astana alim ulama, ka astana para bâli, maka orèng jiyâ padâ sè aziarah ka sèngko' bâdâ neng Mekka, mon lakar ta' andi'. Sampèyan terro entara ka Mekka. Cè' terrona pèssè ta' andi'. Cokop entar ka para auliya. Entar ka Syaikhona Kholil. Entar ka Banyuanyar, nyabis dâ' kisa. Entar ka Bhuju' Raba, sami. Mon lakar ta' andi', tapè mon andi', ya atorna padâ pa' nyabis dâ' maqomma Rasulullah. Pon nèka sè pertama. Sè nomer dua, para hadirat muslimat Dasawisma Jung Tengnga. Sè noro' kaulâ ajunan sadhâjâ lampon kaulâ ajunan matè, èngghi panèka èlmo sè nafe'. Ponapa èlmo sè nafe'? Di antara dhâbuèpon Rasulullah, orèng panèka kaodi'na atamba bhâghus. Kalakowanna bhâghus, jhâma'anna sajân bhâghus, bân bhâlâ tatangghâ tamba teppa' kaodi'na, ta' akar-kar katokaran, ka mattowa tamba bhâghus, ka na' poto tamba malaè bhâghus. Tadâ' antarana iri bân dengki antarana na' poto tadâ'. Tadâ' pili kasih antarana si A bân si B tadâ'. Nèka manossa sè tandhâna amanfaat. Dhâddhi manossa sè manfaat, manossa sè bhâkal salamet bâdâna neng è alam kobhur. Sè nomer tello' èngghi panèka, kaulâ ajunan sadhâjâ sedekah jariyah. Paham sedekah jariyah? Napa sedekah jariyah nèka? Mal-amal ka' rowa. Èngghi. Sedekah sè mengalir. Contona, sampèyan dârina soghi ghâbâyâ bor, somor bor. Èngghi. Èsiarraghi sè kasokan aèng, èatorna angghuy somor. Selagi somor nèka nyombher, sampèyan bân Allah ta' èsèksa bâ dâlem kobhur. Ghâghâ, Bu, nyi, mon sedekah jariyah nèka jhâlânè. Semoga sè èsalamettè bân towan roma sadhâjâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana kabhâjhrâ'ân fid dini wad dunya wal akhirah, barokahna sholawat sè bhâkal èmaos sareng para kanca. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngèrèng adu'a dhimèn. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا، وتفرقنا من بعده تفرقا مشكورا. اللهم أصلح من صلاحه صلاح المسلمين. اللهم أهلك من في هلاكه صلاح المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر من خذل المسلمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله، يا رب العالمين، يا مجيب السائلين، يا من بيده الملكوت. Ajunan Dzat sè Maha Rahman Rahim, ya Allah, nyo'ona na' poto abdhina sè sa'at samangkèn èsholawati, sè sa'at samangkèn èsalamettè, sè sa'at samangkèn mapolong para jemaah, tojjhuwânèpon nyalamettè Muhammad Tamam, pottra dhâri rèng lakè' Nur Cahya Lanang Jati kalabân rèng binè' Siti Rahmawati, sè sa'at samangkèn bâdâ è adâ'na abdhina, ya Allah. Nyo'ona padherres rejekkèna kana' panèka, ya Allah. Nyo'ona palanjhângngaghi omor kana' panèka, ya Allah. Nyo'ona parèngè kaberkatan kaodi'na fid dini wad dunya wal akhirah, ya Allah. Dhâddhiyâghi na' poto sè soleh sè bisa ngentas dâ' sadhâjâ kaburukan, ya Allah. Kalabân barokana ajunan, maghfirana ajunan, syafa'at ajunan, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sè sa'at samangkèn amonajah, nyabâ asta, ngangka' asta sè ètètèpè ajunan, tanang sè ètètèpè ajunan, ghârighi' sè ètètèpè ajunan, sè aghuli sa'at samangkèn, samoghâ paghi' è ajunna ajunan, ya Allah, amennengngadâ kaangghuy maso' dâ' sowarghâna ajunan kalabân èbimbing baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Semoga kaparèngana tekka hajat sadhâjâ hajat tuan rumah, sè andi' kasakè'an sadhâjâna, semoga bân Allah barokana rejekkè sè bâdâ è adâ'na para ajunan, èparèngana bârâs sadhâjâ sè sakè', sè sossa dhuli parèngè kajembhârân sareng Allah, utamana tanèyan sè sa'at samangkèn nyaksè'è dâ' bâdâna sholawat panèka. Semoga ngoloka manossana paghi' bâdâ è ara mahsyar Allah. على هذه النية وكل عمل صالحة جامعة شاملة من خيرات الدنيا والآخرة بجاه خير البرية وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله ولهم الفاتحة. بسم الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngèrèng amaos Asmaul Husna, tekka ajunan ta' bisa, nangèng bhâdhân paghuli, ma'lè bhâdhân panèka ngaollè barokana Asmaul Husna ghi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi', ya Mu'id, ya Mudhil, ya Sami', ya Basir, ya Hakam, ya Adlu, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Shakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafid, ya Muqit, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasi', ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'is, ya Syahid, ya Afu, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Muhsi, ya Mubdi, ya Mu'in, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Wahid, ya Majid, ya Wahid Ahadu, ya Somad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awwal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Muta'ali, ya Barru, ya Tawwab, ya Muntaqimu, ya Afu, ya Rauf, ya Malikal Mulki, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Muqsit, ya Jami', ya Ghani, ya Mughni, ya Mani', ya Darru, ya Nafi', ya Nuru, ya Hadi, ya Badi', ya Baqi, ya Waris, ya Rasyid, ya Sabur, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Thaibatu ji'tuki sabba li Rasulillahi muhibba. Birraudati sakanat ruhi wa jiwaril hadi Muhammad. Ya Thaibatu ji'tuki sabba li Rasulillahi. mazra'i wa jiwaril hadi Muhammad. Assalamu alaika ya, ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya, ya Rasulullah. wal ali wa sahbil hudatil atqiya. Salatu. Bissalamil mubini li nuqtati ta'yini. Ya gharami. As-salatu. Bissalamil mubini li nuqtati Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Rabbi ya alimal hal, ilaika wajjahtul amal. Ya Rabbi ya alimal hal, ilaika wajjahtul amal. Famnun alaina bil iqbal, famnun alaina bil iqbal, wa kun lana wasluhil bal, wa kun lana wasluhil bal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Rabbi, ya Rabbil arbab, abduk faqiruk alal bab. Ya Rabbi, ya Rabbil arbab, abduk faqiruk alal bab. Ata wa qad batal asbab, ata wa qad batal asbab, mustadrikan ba'da amal, mustadrikan ba'da amal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Rabbi, ya Rabbi, inni as'alukal afwa anni. Ya Rabbi, ya Rabbi, inni as'alukal afwa anni. Wa lam yakhib fika dhanni, wa lam yakhib fika dhanni. Ya Malikal mulki wal, ya Malikal mulki ya wal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kirana ècokopaghi saka'dinto pamaosan sholawat. Samoga è dhâlem tapangghiyân ka'dinto kaulâ ajunan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, panyakèt sè bhâkal dhâpa'a èbuwângnga, rejekkè sè serret èpalorghâ'â, jhudhu sè jhâu èpadhâpa'a, na' poto sè ghi' ta' bhâghus moghâ dhuli èobâ kalabân Muqallibal Qulub, Samoga atè sè ghi' ta' nyambhung ka Allah èparèngè nyambhung dâ' Allah, atè sè sombong nyo'ona èparèngè buwâng, atè sè ta' ondhung ka Allah nyo'ona dhuli èparèngè ondhung. Barokana shalawat wa akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.